Kano ka na, Veggies! Veggies! Gil! Kano usap! Titik, uno! Kano, Veggies! Kano! Beben! Hala, namatay na! Guys, karon tripa na mo si ate, no? So, time check sa ta. It's actually 1 AM po, no? So, karon as you can see, nami manok diri. Kay, natog siya dito. And karon magsabong mi sa yung kwarto. So, tanaw na to if unsay ang reaction. So, guys, first time din naman magkupot og manok, no? So, Kano ka na, Veggies! Veggies! Gil! Gil! Veggies! Kano usap! Titik, uno! Dos, nice one! Oh! Kano! Uy! Ginong! Kano, Veggies! Ben! Gusto mo na! Beben! Hala, namatay na! Namatay na, kuya! Gusto mo ni! David, Rubik, kuhaan na ba? Nga naman, sabong! Beben! Kano! Dito! Okay. Tangtangan na ba? So, pupakan gani ko na Rubik. Ano nagamot sa bunga mo? Sorry, Gil. Rubik. Uy, awan ay tayo. Sorry. Ano eh? Ma! Dali! Buko! Buko, mataon mo. Yawak mo. So hi guys, may bagong laro na naman akong natuklasan, no? So ito po ang PH Crown, no? So kahapon, grabe, nanalo po ako guys, no? So dito tayo sa Super Ace kasi dito ako nananalo at pumapaldo. No, grabe guys, 800. Oh, 26, ano yun? Hala, 9,900, grabe. Ang laki. Oh my, 30. Tang ina. 36,000? Ano yun? Tang ina. Grabe yun. 51,000 lang guys. Sa 1,000. Kita nyo yun? Guys, yun lang kadali. Partida, hindi pa yun nag-scatter. Hala. Ayun. Oh my god, scatter. So ito po yung scatter, no? Hala, tingnan natin. OMG. Look! 19,000! Ano yun? Oh! Grabe! Hala! 121! Tang ina! 1,000 lang yung bet ko guys! Ano yun? Hala! Grabe! Tang ina! Hala! 195 guys! Road to 200,000! 200,000 lang! 200,000 guys. Oh, 208,000 guys. Hello. Grabe. Ano yan? 213,000 guys. Oh, proof. 709,000. Grabe, ang bilis lang talaga kumita dito sa PH Crown guys, no? Gusto nyo manalo guys, no? Please click in the comment section, no? And bet responsibly po.